Ada Ni Diah Tantri. Oh, ngedut pun di jalan Ni Diah Tantri ya. Di kawin ni atau tu. Benar. Kurang lebih, Pak. Sareng rajin dané Mané Suarya, dosan yén nundun nak sedeng yén atur. Oh, sing dadi nundun nak sedeng bilas. Duh, sing dadi nundun. Oh. Yén gegelaran wong pawestri, menang kita. Aséwaka Darma lawan laki. Patut jalan ken sang maraga lanang. Nah. Sampun paweruh kita ning. Man, man, ning. Oh, cening ning, ya. Oh, teratas, wah, ni dewa. Loh, mana sira? Ah. Seneng, seneng. Paring siwa dwara, alungguhaken sahananing kesetian. Paring siwa dwara, genah titiang. Nah, nah, nah. Mapan aku tadi semayan bapa ngelaraken Surya Séwana. Nggih, kakak titiang. Mapan jani kenalan, ngomong di sini, suruh sono sih. Rerehang bapa sakancaning puspa. Mari kanan tetamanan Gunung Kawi. Bang Presiden bapa ngelaraken Surya Séwana, nekep sarana bapa. Sarana bapa. Siagang, saudara. Kari kapanan aku sangat ada. Inggih, Bang Jan titiang, leres. Lah, enak, kalungguh kari kanan, ada. Tony. Nggih. Bersih, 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 payogan apa? Wah, siap, pun. Hei, bilih jadi sih. Benar saja. Ini, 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 terus. Ya, ya, ya. Ayo, yang ini, ini kalau Inggih, titiang sairing Ratu.